So guys, once again welcome back to my channel. Moi aji bi apni khan hope kuri kena thaka nisna moi aji bi ekta video, mon dukh la video ekta loi kena aise. So manu last tak sai thakibi. Mura tu koile de ekta ama ase, etu bishi tai ro bemar hoi kena thaka la ase, hoile bi tai tu bishi bhal manu, aro ki ki line tu hoile bi tai ekdam bhal manu ekta ase. Etu aji dunia chari kena tai, tai la life jai jaise. Etu karne sob manu ekta ekta ke morom kuri kena thaka nisna tai ke bi murile bi tai la atma te dukh napabo nimite moikhan sob manu pratana kura hina thakibo de koina moi wish khan ke bi etu janai di ase. Ima, apan ki chasa phongyo, mongta akayo, yanao, ane chongnu. Tai toh bhal ase koile bi ekdam mane kiba society la line te bi bishi bhal kam kuri kena aha. Etu opor te tai theng hat khan moikhan kiba khela time te football aro ki kiba ena khela time te moikhan olop bi jokhom paise koile theng hat khan ena tai pra sai kena moikhan la bosti te tai bishi tai pra saise koile bhal hoi kena bishi manu bhag jon ena dikhi pai loise. Etu karne tai toh bishi eneka kam bi tai ekta Isor pra blessing ekta dia talent etu bi thaka laga ama ase de koina viewers khan ke toh janai di ase, pratana te he madad kurina thakibo koina toh once again moi etu viewers khan ke janai di ase.